Eh, oi. Ado, Bang. Baik, Bang. Ndak tahu dia. Wah. Matang ka minantu baru, ya. Ka mano tu lah, Bang? Indak bagarah, ya, tu. Indak masalah. Indak, dari Papua, minantu, ya. Jauah, ya. Jauah. Urang kayo tu lah. Ini kayo, dah kayo buek-buek lah. Eh, kayo. Kamari sih bisa, wah. Mak kayo tu dah. Iyo, kayo nyampe cari labah sajo. Iyolah, sapo itu? Indak jo, betul nah. Oh, paja tu sajo nah. Saya tahu ndak? Tambang ameh sih tigo buah nah. Itu kayo itu nah. Kan, dah, beko ah, bingung nah, ha. Itu bahas yang itu. Kok itu ya ndak tarimo deh, dah. Iyo, dari mana dia ndak tarimo deh tu? Inyo tahu. Ha. Den lagi nyambek di natu, den bawa nyo campur ya. Ha. Den nyambek di natu. Iyo. Kok sajak lah nyo bawa jam gagah tu nah, tahu lah dia amat tahu tu. Nyo kok ka iko ah. Yo, lah baticok-ticok jam pada dah. Iyo, iyo. Ah, tu lah. Den kurang mangarati lah ya. Tu ah, cang tu masalah apo tu? Namo siang itu ah. Ambo tu kacang ambo sasipek lah. Macam ni ya. Iyo mah, ini nah. Macam itu namo siang itu. Nyo sudah habis yang itu, nyo tinggal siang lah. Woi, dia dak tarimo dah, dak. Tarimo dah, dak. Tu ada tu. Sampai kini nyo nasi je habis je hari ni TikTok ni ya. Ha. Sarana ni dia makan, nak kati ku jawi dia tak makan ya. Yo, lah kato ko jawek. Yo, ladang lah samak je, ladang lah, urang ladang samak lah. Yo, tu baa tu. Makan aja ni lah. Ha. Cari akun dia di TikTok. Ha, tu. Gua tukar profil tu je, si nak rancak je. Oh, berubah-ubah je kencang. Ha, itu. Karajo ni. Ha, ni. Rancak nah. Ni ngerti ah. Ayo ngerti nah. Ayo lah. Ayo lah, tu dia main kena weh, tak ada. Iya. Lah. Makasih kembali lah. Alah deh. Yo. Yo. Tidak nampak aku yo baliak, teman. Ka mano lah abak tadi, boh? Ari lah sanjo. Bosan di rumah. Urang ka pai main pitih dak ado. Nan abak antah ka mano-mano. Caliak jo lah abak sabanta dulu. Urang yo tibo pagi. Kan duduak tu je lah den cewek, wah. Cari aku ni muek ko. Ni dah tadi di ko. Oh, iko nyo ah. Mato mah. Kadang mato dah itam kaki tu. Ipe wajib tu mah. Ni. Itu hanya balik ya. Oh, iyo ah. Yo nak babini bana, awak tu mah. Asai belajar. Dari mano abak ko? Dari mancari pulsa ka bawah itu, abih lo pulsa abak. Urang ka pai main, dak bak pitih dak katinggalan. Tidak ado pitih ko, tali ayam maram abak duo sapuluah buah. Ayam maram. Rasai yo, belajar. Jak, jak, semua yang tamu ya lah. Muai, muai, ah. Ma temu ne ko. Lanjut, saya lo. Harum eh abak sini deh ko. Ni dak parfum nak lo abak pakai ko. Sakit, dek, tapi ka ketemuan dia deh, di parfum saya. Iyo lah jadi kamari ya. Jam barapo ya kamari? Wah, nyo lah ka kamari je. Batunggu se siko lai. Tunggu si abak, oh. Acak lah, batua. Namanya lah jadi ko lah. Antah rancak dipoto se dak abak yo. Mudah-mudahan se lah rancak sabananyo. Di dalam hatiku, sakitnya tu di sini. Sakik se, tinggaan den, pai ko yo paja tu. Tapi bialah. Ngirim baliak nan namonyo ka abak tu. Daster apo ya? Palo ya apo sokok ya? Cari bapak lah. Cari bapak ya. Ya, lamo ya, deh. Minta tolong, boleh, Mak? Boleh lah, ya. Waduh, sudah ya, Mak. Wih, makan amek dah. Ya. Jalan-jalan makan malam dia. Pak, beres. Weh, Indra, mah. Siap lah. Dari mana ya tadi ya? Dari pasar, Bang. Ya, dari pasar. Sangko Bang lah tadi dah ka siko. Nah, ilmu kangen lah jago. Ya kangen. Ya. Nah, Ih, cantik lah. Nah. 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 Oh, nah. Nah. Siko lah, nah, lo. Ah, apo yo, Pak? Iko amah baru nak tibo. Kenalan lah lu, basalam gai lah. Iko anak, Pak. Iyo, iko anak awak yang tinggal Beliang tu. Lah nio jadi amah baru si Erna. Nah, iyolah, Bang. Maso iyo? Iyo, dak bagarah Ira tu, Bang. Kalau nak nio jadi amah baru Ira tu, ndak bisa yo, Bang, lo. Nah, boleh je nak mak lah, yo, Bang. Eh, kalau ji abang lah, yo, Bang, Ira, Bang. Lah, yo, mau jadi amah baru si Erna. Lah, iyo, Bang. Nah, di apo nah, lah, kok masam se muko nah, ko? Raso kenal-kenal nah jurang ko, Bak. Maso iyo kenal, iko se abak se baru kenal, baru. Dari mato se nah kenal, Bak. Maso iyo kenal, nah? Ndak asing dek nah mato tu doh mantuak abang, Bang Irawan tu mah, Bak. Iko Ira, ndak Irawan iko. Maso iyo kenal, nah? Bilo lo sobok jo, nah? Ado mah Bang Irawan yang karajo pai mancari labah yang buek an abak, kacang abuih tu mah. Bak caliak-caliak matonyo lu. Ado Bang Irawan siko. Jadi iko yang manan problem. Ambo gigit.